Oui, ben, que nòstra regenta èra aital, èra neissuda a Beurona, parlava lo patois corrament, e l'utilizava enquèra dins certana conjugason, dins certana transformacion. Per exemple, per lo pan, quò voliá dire que faliá metre A I N, sinon I N, pen, qu'es pinier, qu'es pin. E i a entau beucòp de locucion que se servís. Le francés. Oui, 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 oui. Aquel francés, en francés, se serviá beucòp de locucion patois per nos far conjugar lo francés. Se'n serviá beucòp. Quò vos a aidat, vos, a escriure lo francés? Ah oui, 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 oui. E n'ai jamai melanjat lo patois e lo francés. N'ai jamai francisat e n'ai jamai patoisat. Qu'es qu'ai vougut que mon mainatge, qu'es per quò que leur ai parlat patois, perque aviam un pitit vesin a costat de chas nos, que aviá dos o tres ans de mai que lo nòstre, e veniá s'amusar avec eu, e un jorn ma bèla-mair li disiá: «Oh, an braga entau, mon pitit», perque nos parlam patois. «Oh», se ditz, mon Dieu, ça, se ditz, parla. «Oh», se ditz, «il est huche, pourquoi il est d'antan?» Ah bon, nos dissèram, nos vam parlar patois au nòstre carrament. E lo pitit vesin es vengut a parlar patois tot solet. Lo filh de Robert, qu'èra aquí l'autre jorn, lo gamin se metèt a parlar patois, perque los autres parlan patois. E çò, se ditz, parlan francés, mas eu a parlat patois. E lo parla enquèra.